Ака уйӑхӗн вӗҫӗнче Раҫҫейре вӑрман лартмалли куна паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак акцие Чӑваш Ен те ҫулсеренех хутшӑнать. Шупашкарти вӑрман хуҫалӑхӗ пӗрлешӳ йывӑҫ-тӗм хунавӗсемпе тивӗҫтерет. Вӗсене ҫителӗклех хатӗрленӗ-и-ха? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма эпир Атӑлӑн сулахай ҫыранне Йӑлӑма ҫул тытрӑмӑр. Икӗ ҫул каялла лартнӑ хырсем вӑй илме ӗлкӗрнӗ. 3 гектар ҫинче ретӗн-ретӗн сарӑлса выртакан ешӗл куҫа илӗртет. Шупашкарти вӑрман хуҫалӑхӗн ӗҫченӗ Людмила Камерилова каланӑ тӑрӑх, ҫакӑн пек хитре шӑтса тухчӑр тесе вӗсене нумай тимлеме тивет. Почва у нас. Ҫӗр кунта ҫӑмӑл, хӑйӑрлӑ, пулӑхлах мар. Ҫавӑнпа эпир ҫулталӑкне 3-4 хутчен ҫӗре минераллӑ удобрени сапатпӑр. Унсӑр пуҫне вӗсене ҫум курӑк пусса илесрен тасатса тӑраҫҫӗ. Ӳснӗ тапхӑрта 3-4 хутчен кӑмпа е ытти чиртен сыхланма шӗвек сапаҫҫӗ. Ҫак хырсен хунавӗсене 9 ҫул каялла пысӑк пушар пулнӑ вырӑнта лартмалла. 11-мӗш вӑрман тӑваткалне ҫунукран тасатса ҫитернӗ. Кунта 16 гектар ҫинче 4000 ытла хунав ешерме пуҫламалла. Хырсене лартма пуҫланӑ та. Ҫак ӗҫе икӗ мелпе пурнӑҫлама пулать. Ятарлӑ кӗреҫе евӗр хатӗрпе алӑпа лартаҫҫӗ е хурҫӑ утпа йӗркелеҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ку ӗҫе пысӑк йышпа пурнӑҫлӗҫ. Сӑмах май, Раҫҫейри вӑрман лартмалли куна наци телерадиокомпани ӗҫченӗсем те хаваспах хутшӑнӗҫ. Пӗтӗмпе вара кӑҫал вӑрманҫӑсен 170 гектар ҫинче 1 миллиона яхӑн хыр лартмалла. Унсӑр пуҫне 100 гектар ҫинче йывӑҫ вӑрри сапмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.